Giu se devo metterci Vabbè, è molto imparissante Dove mi andiamo a mettere? Rimango in piedi? Così È tutto come? Una famosa tipo calendario Luglio Mi era fatti una foto Vai, vieni A metterti all'ombra Guardami Rapparti Mi hai detto Valle Giu se Què è stato? Vigo eh si infatti aspetta che mi devo mettete più a destra mia? eh tu a sinistra scusa voglio vedere se vengono mosse tu muoviti però è muovo tanto? si cioè insomma è una cosa che è buona aspetta ok ok aspetta ferma no ferma ferma non sono pronto io fai questo è fatto così non ce l'ho Alla via qua a me sa che chiamò oh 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 ah oh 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 magari mi mencio goci 15 god vai ver se torni Maui via! Ok vado Maui Vieni Vieni qua Non rupi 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 Otsai, otsai